Nah guys, aku mau kasih kalian unjuk ya. Ini tuh aku lagi bikin ramuan buat suamiku ya. Dia itu lagi sakit tenggorokan sekarang. Sakit tenggorokan terus batuk-batuk gitu ya. Jadi aku tuh bikinin ini tuh isinya jahe ya. Jahenya tadi aku pakai kurang lebih itu hampir 3 ruas jari gitulah ya, lumayan lah. Terus jahenya tuh aku tumbuk sampai halus ya, kayak gini lah nih halusnya. Nah terus aku kasih air, terus aku kasih gula merah ya, 1 biji gula merahnya. Yang kecil itulah gula aren yang kecil ya, 1. Terus aku kasih asam jawa nih. Asam jawanya nggak terlalu banyak ya, kayaknya 1 sendok gitulah. Terus aku masak ini sampai mendidih ya, masak sampai mendidih. Terus aku kecilin apinya sampai kecilnya kayak gini nih, tuh kecil banget. Ya udah, dibiarin aja terus sampai dia mendidih, nanti agak lamaan ya. Nah habis itu udah deh, tunggu dia adem baru diminum. Biasa sih aku bikin kayak gini efektif sih. Maksudnya tuh bikin tenggorokan jadi enak lah gitulah. Tenggorokan jadi lega gitu, jadi nggak batuk-batuk lagi. Terus rasanya juga enak teman-teman. Jadi tuh ada manisnya, terus ada asem-asemnya sedikit gitu. Nah boleh kalian coba ya. Dicoba aja lah efektif apa enggak ya. Biasanya sih aku sih efektif sih kalau minum kayak gini ya, jadi nggak batuk lagi. Terus kan ini juga bahannya itu alami semua ya guys, nggak yang bahan yang apa sih, ada kimia-kimianya kan, nggak ada tuh. Ini alami-alami punya ya, boleh dicobalah. Oke, makasih, semoga videonya bermanfaat ya. Sampai jumpa lagi di video yang lain. Makasih.